E no go complete if we dey talk about result for game wey happen between Chelsea and of course Arsenal. Remember say the two managers wey coach for this match work under one man, Pep Guardiola. Yes, talking about Enzo Maresca and Mikel Arteta. We get one Manchester City fan here wey be say in the last few weeks, ba, na collect collect don dey worry this guy. My brother, how you dey now? I know say this match na 1-1 sweet you because e go mean say none of them near your Manchester City side. But as a City fan wey don dey go down, wey don dey suffer with una bad-headed coach, how you see this match? No, the match really sweet me because na wetin I come watch be this, na the draw I want. You understand? Na wetin I want because as soon as if Arsenal win or Chelsea win, I know say problem don dey come for my side. Cause the way for the kind form wey I dey like this, I no understand whether maybe I fit survive my next two matches wey I dey play. Cause I dey go, I dey play for home to Tottenham, away to Liverpool, away to Nottingham Forest. Ha! Na tough tough games dey my head, so I dey happy with this result. So make we talk about Chelsea players. E be like say this season, Caicedo, against all odds, don dey show say na him be one of the best midfielder. Make I no say best midfielder for Premier League, one of the best midfielder for Premier League. Na something wey dey surprise you. You know fully well say every season we dey talk about the likes of Rodri, Odegaard, you know, Declan Rice, but this season we come talk about Caicedo. No, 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 no. That guy dey on fire. No, no, no. Everybody dey see am. That one, nobody, wetin people go dey argue. Caicedo dey on fire. I really like that guy ball this season. I no expect this kind thing from the guy. I no expect am at all. I no expect am. I bin no even too. I look am say na wasting of money. Chelsea don go waste, but now, be like say the money don dey show small small. Money don dey show. The money don dey show. Make we talk about the man wey learn under Pep directly few seasons ago, Mikel Arteta. E be like say hand don dey touch Arteta for Arsenal. That one no learn work finish na. Na gara gara him use comot na. Na gara gara him use comot. Cause if you look the way, I like the way Maresca, just look the way Maresca take come Chelsea na with random players. He don't even too buy. Player wey just come, he carry from here, carry join join. See where he dey for table, third. But look as Arteta na take am time, long time for Arsenal before he even start to dey say he wan dey end top two. Trophyless. You understand? But the way this Chelsea dey play, I dey see them go far. I dey see them go far. Where you think say Chelsea go finish end of the season? Omo, as e be like this, this season tough. You understand? This season tough. I no dey see them pass this third. I no fit lie. I no dey see them pass this third. But I dey see them making top four. Sure. That one, nothing fit stop them. No, I no say anything fit stop them for that one. Thank you so much.